Eke, gere, šukar rak, pakjavalen dikhutne, šukar alen ko panda jekh programa, taro Roma EU web TV portal. Već nalazina amen ko posledno šov dive taro alušaribe izborna kampanja. Amaro adisutno misafiri tano o Rajo Erdžan Demir, kandidati za pratenik taro VMRO ki izborna edinica broj 2. Me sar sevgjuli, sar uvek so vakergjum, ka ovav, znači, neutralno, hem ka mukav individualno te rešinel sekoj korkori peske kaske ka del po hango, odnosno po glaso. Me planirinava deka i emisija te trajnel negde do 1 o sati, nadinava ma deka, znači, ka uspena jekh sati te ikera le, znači, ko samo početak mangava te seramenkerav hem te, neli, te pozdravinav sa amare dikhutne. Šukar tano isto te vakera hem te navedina deka kozom so šaj širinen o video, ta vi te šaj poveke manuša te ukoristinen pe taro akava video, odnosno taro akaja informacija, so ka kerela pe lafi taro izborna, neli, taro izborna kampanja. Hem tumen šaj komotno, znači, te dikhena amen i preku socijalna mreže, odnosno preku o YouTube kanal, kote so ka roden, znači, Rio Sevgjul Saliu, odote ka šaj, znači, te ovel tumen la šajipe te šaj te pratinen amen i preku YouTube. Ko samo početak, znači, mangava isto tumenge te vakerav deka sar so već najavingjum, šov dive tane, znači, ko šov dive rešinela pe štare beršenge i sudbina i romani, odnosno amare Romenge, kola so ka džan sar pratenikja. Me manglum isto te navedinav, znači, deka tumen isto tumen o šajipa te postavinen tumare prašanja preku o chat, a me ka pokušinav amare misafirea te, znači, te šaj te konfrontirina le, adalea te nadinava ma deka ka uspejna, znači, te šaj te odgovorina amenge, te del amen šuže adekvatna odgovora, kola so ka odlučinel i amaro, neli, rešenje kaske akana 15-ti ka da amare glasija. Sar so vakergjum, o Rajo, o Erdžani tano ko backstage, me akana ka mukav le, em ka selaminkerav već e Rajo Erdžan Demir. Šukar amenge, mo phral Erdžan. Šukar arakhlum tumen, šukar rat, oja, oja, šunava tumen, šukar rat tumenge, šukar rat baše sa te gledačija, pošto sum tute prvo puti gosti ki ti emisija, te mangav tuke šukar keribe buti, hem but uspeh te programaja. Ov sasto, Erdžan. Mange posebno milo, znači, onaka mora te vakerav deka amen šungjam već duj trin puti i mange mukljana asavko jekh utisak nekako sar ka phene pendžeraja amen beršenca. Mora te vakerav deka but prijatno iznenadingjan ma. Soske isi tu jekh milo, jekh but korektno ponašanje, i akava samo manglum te falinav, znači, tu sar personi, na značinela akana deka me mangava nekas akate te, neli, te imponirinav, te vakerav deka tuke trebela te glasinen, adava normalno tu trebela te, neli, te manušen baši adala štar berš so trebela te ove ko parlamenti, neli, ka trebela, znači, e Romen te uspejna e Romenge te kera nešto šukar, ali sar personi šaj te vakerav sa amare dikhutnenge, deka mange but sviginela pe onaka sar personi tu, to ponašaj, amen već kontaktiringjem tu, odma prihvatingjan mi ponuda i adaleske i baro ov sasto. Ništo, nae problemi. Te vakerav tuke pravo, pa nae pričina soske te na sorabotina, nae pričina soske te na ovel amen pozitivno hem šukar komunikacija, sepak sijam Roma, keraja buti bašo romano pučibe, nali, hem trebela zajedničko te kera šuži sorabotka. Na samo akana za izbori, nego nadinava ma deka palo izbori da, pale ka povikujne ma te ovav tuke misafiri. Erdžan, sar uvek, znači, amen siem o portalja kola so i trebola amenge, preku amende o manuša i tane amare dikhutne informirime, amare Roma, me pozdravinava sa e portale, na samo, znači, amen tajsa isi amen jekh asavki programa, kote so poveketo manuša siem već ko, neli, ka izrazina, znači, jekh tikne analiza poveketo, adathe ka ovel o isto amare me kolege, taro Šutel, taro Pres, Roma Pres ka oven, znači, ka ovel o Mozes, o Muhadžeri ka ovel, taro Romanus, o Adriano, znači, sarine ka ovel adathe, i nadinava ma deka ka ovel jekh but šuži analiza, kote so amen ka analizirina, neli, tumare debate, dži akana sa so kergjem, kola i tane amare čustvija, jekh tikne analiza ka kerel pe adava, ko 10 sati trebela rakjate, mislinava te ovel. Znači, tu lo tu vreme, šaj komotno tu. Ka sledina tumen, ka sledina tumen. Obavezno ka sledina. Erdžan, amen privatno isto kergjem hari lafi, džanava deka naporno vreme sine tu, odnosno manda, dive dosta ine amen naporna dive, znači, amare dive tane doboka, sar mange, akal tuke da umor šaj dikhela pe i ko amaro muj deka isi amen dosta naporna dive, ali dobro. Adaleske, sar početno bi pučav tu, dali fizičko, psihičko, kondicionalno sian panda ki snaga, ko terenja te dža te izborine tut ko akala izborija? Dali panda kondicionalno sian? Pa te vakerav tuke iskreno, ko početok na očekujnjum deka ka ovel ka napnato celo akaja situacija. Samo moment, nekoj zvoninela mange akate, smetinena. Nane problem. Ko početok na očekujnjum deka ka ovel odobor ka napnato hem stresno, ama te vakerav tuke pravo, jekh strana oja umorno osetinaja amen, istoštime osetinaja amen, kaja kozom so šaj ko momentija te osvežina amen, te obnovina amen energija. Ama ko jada strana koga dikhea, koga sian ko kontakt e manušencar, koga šunea lengere problemija, koga šunea lengere potrebe, koga šunea so lenge falinela, so ola mangena te ovel len, tano ekstra motiviračko nešto kova so, te vakerav, ko momenti refreširinela amen, iranela amen pale palal. Taka da, me mislinava deka ka izdržina akala da dive, ka nakhava akala da nekozom dive so ačhile amen ki akaja kampanja, hem ki kraj ka slavina pobeda. Agjaar, Erdžan, ajde pozdravina amare dikhutnen, znači, ake jekh baro pozdrav dži ko Ramadani, dži ko Džengizi, dži ko Iskenderi, dži ko Naseri, dži ko Sabri Hamid, sa pozitivno, znači, već ola komentiringe, o Naser Arifi, Fuat. Me na dikhava o komentara, odova, nali. Nane problemi, adaleske sium me akate, znači, ka mukhava o komentara, taka da te oven sarine pozdravime, hem normalno ma te ova, neli, ma te ovel nikoj te osetinel pe ko niso način sar neprimetljivo. Sar so vakergjum, amen ka da, neli, već dogovorisalem ko samo početak, deka ka da o šajipa sa amare dikhutnenge, ako nisave specifično pučiba isi len kola soj tano povezimo e temaja, neli, akava ka odobrina lenge, normalno te postavinen pumaro pučiba, taka da te ovel dovoljno prostor te šaj te objasnine, neli, amare dikhutnenge, ako isi len nisave pučiba soj tano vezimo ko akala izborna kampanja. A dži togaš ka dža dži ko amaro, znači, amare pitanjenca, me akate već nisave prašanja tuke odberingjum, akala prašanja, pošto već sian sine ko nisave, neli, portalja, ikliljan, vakergjan već dosta bukja, taka da ake me biringjum nisave prašanja so nane te oven doboka povezimo adale prašanjenca, ta bi te šaj te buljara, neli, ti to koncepti, em tumari programa, ta bi te šaj popaše te na amare dikhutnenge, hem te džanen, znači, kaseja štar berš mangena, neli, okola berša, štar berš, kaseja mangena te džan. O Ašmet Osmanovski, baro pozdrav dži ko Ašmet Osmanovski. Pozdrav. Ake, amaro redovno sledbeniko. Amaro redovno sledbeniko, sine isto mande gosti, me pozdravinava le, mukhlja i ov da jekh but šukar utisak. Pozdrav manda. Ine jekh interesno situacija. Pozdrav dži tumende, pišinela, pošto sian kandidati ki dvojka, sem Šutka i Skopska opština opfatini i Kumanovo, so isi tumen ki programa za o romane naselbe Batče, 6. april. Pa ajde, ka počina adathar. Ajde, te počmina othar. Pa znači, amari programa tani već podelimi maškaro narodo, baro broj taro o dizutne već isi la i programa peste khere, šaj nekoj počmina te čitinela, te razgledinela. Ki amari programa taro VMRO-DPMNE nae konkretno selektirime o proektija bašo te vakera, akava i bašo Roma, akava i bašo Čhibane, akava i bašo gadže, ili te vakera akava ka ovel bašo Kumanovsko regioni, akava ka ovel bašo Skopsko regioni, nego naprotiv, amari programa tani seopfatno hem opšto, hem amen posle odova ka počmina te podelina o bukja andre ki samo amari programa. Primer, jekh delo tari amari programa tani baš džanava so mučinela amare Romen ki Kumanovo, kerela pes lafi baši atmosferska fekalna kanalizacija, asfaltiribe ulice, hem tako dalje, hem tako dalje. Amen ki amari programa isi amen dindo vetuvanje deka amen upreder o 1000 kilometre ka asfaltirina o naredna štar berš, taka da nek oven sigurna o dizutne taro Kumanovo deka jekh delo taro akala 1000 kilometre ka ovel lenge dodoriga. Isto agjaar isi amen vetimo deka ka kera kanalizacije, znači atmosferska fekalna kanalizacije, odote da ka ovel opfatimo o Kumanovo, normalno, akana pošto akala tane lokalna problemija, nane te zavisinel sa taro centralno nivo, nego ka trebela amenge sorabotka hem dozvola taro lokalno da nivo. Znači, dokolku gradonačalniko taro Kumanovo dostavinela baranje dži ko Министерство за транспорт и врски, rodela te asfaltirinel pes odredeno ulica ko Kumanovo, a me sar Erdžani ka nastojinav ko odova te odobrinel pes odova, za te šaj te ikljova ko susret amare Romenge ko Kumanovo. Manga te objasnava akava sebepi so te džana deka nane sa o problemi dži ko centralno nivo. Znači, amen sar centralno nivo, sar sobranie, šaj te ana jekh odluka, jekh zakoni, odredena, te vakera, finansiska sredstva te oven odvojime bašo odeja namena, ama trebela zaedničko sorabotka te ovel amen taro lokalno nivo, odnosno o gradonačalnikija taro Kumanovo ili taro javera bilo kola opštine, te dostavinen proektija za asfaltiranje ulice, primer, ko romane naselbe. Iskreno te vakerav tuke, sastipe taro Devel, otkako ka nakhela akava celo ciklus, otkako ka formirinel pes i vlada hem o sobranie, man prvo isi ma ki mi agenda planirimo te posetinav sa o romane opštine, te dikhav kote živinena o Roma, no te ovel amen direktno sredba e gradonačalnikoncar. Znači, te la odredeno manuše tari odoja opština kaj so živinela, te ovel sar predstavnik odole zaednicakoro, nali, Romengoro, em zaedno amencar te organizirina jekh sredba e gradonačalniko, em te beša ko astali te dikha so konkretno trebela odole naseleno thaneske. E taro odova posle amen te kera jekh zaključok so šaj amen te kera, te dogovorina jekh šukar sorabotka, em te ovel realizacija ko sa odova isto. Dobro, već akana, akava sine jekh prašanje kova so me mukljum, znači, pokasno te odgovorina, ali tu odgovoringjan, so sigurno me nadinava deka amaro dikhutno akaleja normalno ka zadovoljinel pe. Amen ka dža Me pretpostavinava, em sijum sigurno ko odova deka o kako Ašmeti, ka obratina ma leske sar kako Ašmeti, pošto džanav deka tano but popuro. Ov but šukar pendžarela o bukja, inače, na džanav kozom džanea, ov sine sovetniko, nali, ki opština Kumanovo. Em nadinava ma deka ka podržinel ma, nadinava ma deka ka podržinel ma te šaj te podobrina o životo e Romengoro ko Kumanovo. Ake, znači, jekh apel direktno ko kako Ašmeti. Amen ka dža podur amare prašanjencar. Sar so vakergjum, samo te najavinav, znači, slobodno šaj tumare prašanja te postavinen le, dokolku tane povezime e temaja, amen sigurno akava i ka sikava le, ka puča e Erdžane, nane niso problem. Agjaar, o dujto prašanje me so akate manglum stvarno te postavinav le, pošto amen so dživdinaja, te vakerava akana, neli, van Makedonija, dikhindo političke debate ki Severna Makedonija, avaja ko zaključok da isi, ajde te vakera, but lična napadija. A hari ideje bašo rešenje, znači, bašo rešenje e Romengoro problemi te rešinen. Znači, poviše lična napadija nego baši rešenje, keda kerela pe lafi e romane anaveske. Pa Erdžan, akana, sar dikhe tu akava, save iskustva, znači, tu akana ko teren, primer, već, dali ine tu asavko jekh konflikti ili nešto, dali iskustvo isi tu odolestar nešto ko teren? Pa dikh, te ova iskrena, me mislinava deka ke pošto tu dikhljan o prethodna mle gostuvanja ko javera portalja, mislinava deka me dži akana nikaste na navredinjum, nikaske na phenljum lošno lafi, osven odova i vistina soj, koja so sarine džanaja la. A mislinava deka tari okoja strana sine asavke lafija, no na mangava te kera ki negativno konotacija lafi, ajde te irana amen ko pozitivno, te šaj te ovel šukar sarinenge. Džanava deka odredena pojedincija kola so već osetinena odova deka gubinena, pa počminena te oven harica nervozna, počminena te mešinen harica o privatnost, počminena te mešinen nesave javera bukja, no man isi ma potpuno razbiranje baši lenge, me nane te holjanav lenge, soske džanava deka sekogaš o gadže vakerena okova jekh lafi isi pogorka, onoj koj gubi ima pravo i da se ljuti. Aha. Ako haliljan ma so phenava. Apsolutno, apsolutno. Ja. Erdžan, kozom i tano prema tvoje akana, znači, jekh tikni, ajde, analiza te kera amenda, so misline po tvoje, dali održingja pe so nacionalno fer ili demokratsko kodeks za demokratska izbora? Ki Makedonija, kera lafi akana opšto, nali? Da, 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 opšto kerava lafi tari, pretežno amendar e Romendar. Ajde, muk, o Makedonci akana tano jekh buti so man te vakerava, akana da bukana interesinela, ma kerava lafi taro amaro Roma. Kozom, znači, održisale akala fer demokratska kodeksija. Znači, adava so potpišinge deka, neli, fer ka oven. Ko akala. Kozom, ja, prema tvoje, Dik, već isi asavko vpečatok, ake konkretno te vakerav ki Šutka, pošto dikhaja amen sekoja dnevna, isi len asavko vpečatok deka akala izbora tane but pomirna, za razlika o prethodna nekozom izbora so desisali. A ked kerela pes lafi bašo kozom i tane fer, hem kozom i tane korektna, mislinava deka odote pali si nesavo propust, soske amen dikhljam deka, primer, za vreme na angleder te počminel i kampanja, frdisali li bomba ki dukjana taro amaro nositeli tari izborna edinica broj 2, ko Vlado Misajlovski, ki leskiri dukjana sine frdimi eksplozivno naprava. Palo dova dikhljam delinena pe sine pakete, resane, na džanava so, na džanava so. Ake akana dikhaja institucionalno deka delinena pes vaučera, odnosno kartičke, so odredena suma e narodoske, kolencar so šaj te džan te pazarinen peske. Znači, amen našti te vakera dži e rati deka amen na sine amen dovolno budžetija ki država, nali, ko budžeti na sine amen dovolno sredstvija, deka ka mora te krpina amen, ka mora te snažina amen. E akana koga avena o izbora, togaš isi amen višako nekotar taro jekh kuti pare, em ajde tu kutaka ka dodelina len e narodoske, em odova kera le selektivno. Pazin, znači na dodelina len korektno sarinenge, nego delina pe selektivno. Primer, amende ki Šutka, akava periodi za vreme na kampanja, na džanav dali sian informirimo, dali džanea, taro lokalno nivo dodelisali le kante. Amo kante nae, primer te vakerav, te ol kamioni tovarimo kantencar, em ajde tari ulica ki ulica te phira, te dodelina sarinenge po jekh kanta ko kher, nali, za te ola amen te kheda amaro gjubre, ma te frda le ko ulice. Nego isi spisakija kerde, ili ingarela pes lenge selektivno o kante dži khere, ili eventualno ka povikujne e narodo te aven ko jekh than, za te šaj te pokrine odredeno nastan, hem odolea ka dodelina lenge posle kante. Znači, 100% fer hem korektno o izbora naene. Baš akana kampanja. Korektna izbora lafi, tačno, i kanta tani jekh problemi kova so šundilo, neli, pratinava me akana, normalno, pošto adava tano isto mi buti da mora normalno te pratina, deka vakerena pe, deka garapsalile la kante, i akana kao ko izborna kampanja, znači, koristime tane te šaj te glasinen manuša zbog o kante. Kozom i tano adava tačno? E pa, soske mora sine baš akana te delinen pe odola kante? Soske na delisali angleder odola kante? Soske na adžikerena te završinen o izbora pa te delinen pe so kante? Soske mora baš akana? Znači, isi nešto javer palo sa odova, svatine? A o narodo džanela le, o narodo džanela le odova. Dobro. Isi tu duj šuže komentarja, me na mangava te odma, znači, ka čhavo komentarja. Sar prvo pozdravinava me amale e Jusein Durmišeski, jekh baro pozdrav dži ko Karmen FV. Hem dži ko mo amal o Mozes, Muhadžer Solomon, sigurno tu da džanea amaro Miki, kova so vakerela agjaar. Iskreno, o Erdžani iznenadingja ma kozom tano oratorsko spremno, barem spored o debate kola so dži akana dikhlum leja ko pobut e romane vepija, jali FP Live-ija. Znači, jekh šuži. Znači, keda, pazin, o Muhadžeri tano, tu isto džane, Mike, ako lestar iklova asavko nešto, nekas te falinela. Aha. Znači, nešto isi odote. Neka ovel sasto, neka ovel sasto. O Ašmeti Osmanovski vakerela: Erdžan, trebela ine anglal o glasanje te nakhel o romane naselbe, ta e Romen oven saste baši respekt, uvek e ternencar, obrazimencar, šaj te kerel pe buti, Ka mangen bujrum kozom, znači, koga ka mangen bujrum kozom šaj ka pomožinav sare terne bizo političko pripadnost, sa o odgovor bašo NSLD umešeno vrtime so dela man sa pravo ka izgradinel tu sar političari, pozdravi sa najšukari. Znači, akava sine isto jekh šužo komentari taro o kako Ašmeti. Nikola sasto. Normalno, Sali, da. Samo izvini, mangav nešto te nadopolninav ko komentari kako Ašmeteske, panda puti ka kerav. Pazin, amen, de primer, me živinava ko Skopje, me živinava ki Šutka. Normalno deka isi amen odredena familija, prijatelja ko Kumanovo. I akana ked me bilava ma te džav ko Kumanovo, odredena duj, trin puti, svatinea za vreme na kampanja, izbori, o narodo ka vakerel, ake o Erdžani avela akana ko Kumanovo, sebepi trebela leske glasija taro Roma, dikhela te manipulirinel e narodo, hem te lel o glasija. Ake me dava lafi anglo celo javnost deka otkako ka završinel pe cela akaja procedura, me ka džav ka posetinav e kako Ašmete, hem ka mangav lestar podrška te phira ko romane mahale, hem te dikha so trebela e narodoske konkretno. Soske mislinava deka togaš odeja poseta nae te ovel zlonamerno poseta. Dobro, ake jekh taro amaro phral pozdravinaja o Ferizat Ferka Sulejman, vakerela, akava točno, Erdžan, na dobinena sarine, pa duri i penzionerenge obećinena sa o vajba, me sijum jekh kotar o penzionera, nesave dobinge sar vrškencar, mange lično na trebena o čora počabuko te napuštinen tumare udobna fotelje, aleluja. Akava sine isto jekh komentari taro o Ferizati. Da, isi selektivno, isi selektivno delibe, spisakija keribe, iskreno mange na sviđinela pe so. Amen ka dža podorik, već sine jekh tikni procena, znači, dokolku, sar so vakergjum, dokolku amare dikhutne isi len prašanje, šaj komotno te postavinen le, a me uvek ka dikhav nekako akana te kombinirinav me prašanja, em lencar, ta bi te na ola adava, neli, te povtorina amen. A o trito prašanje tano, tu sigurno dikhljan, na džanava dali dikhljan, već sine jekh procena tari Avaja, kote so sa e pratenikon, neli, otprilika proceninge kozom trebela, sar trebela procensko ta bi te šaj te khuven, neli, te pobedinen. Pa sar bi tu procenini buti tari Avaja? Kozom tane precizna ko preanalize, štatistike, brojke, strategije so denge ko akala izborna kampanja, ako već dikhljan? Me bi ka vakerav samo but kratko nešto vo vrska baši Avaja. Angleder te počminen o izbora, i Avaja kerea anketa taro potencijalna kandidatija bašo pratenikija. Znači, Roma političarja soj potencijalna kandidatija bašo političarja, kote me sar anav na sijum sine voopšto čhivdo. Iskreno, sine ma jekh zamerka ko odova, znači, ola man voopšto na dikhle ma sar potencijalno kandidati, i akana o isto desinela pes ki lengiri nesavi anketa, kote so man isi ma najhari šanse. Pa ako me na sijum sine tumenge potencijalno kandidati za pratenik, soske akana čhivena ma, mangena te omalovažinen ma, mangena te peraven o rejting, o avtoriteti, so mangena te keren. Me, ked bi ovava sine Avaja, na, pazin sa, me ked bi ovava sine Avaja, ako nekase nae ma sorabotka celo vreme, kontinuirano, me na bi kerava sine nešto asavko. Okej, lengoro pravo, ola džanena peske kas proverinena, ola džanena peske kas anketirinena, me na mešinava ma ko odova, sekas isi le pravo te kerel i anketa, em te vakerel, ake amen, amare rezultatija tane odova, no me sijum sigurno em mislinava deka o najtočna, em o najkorektna rezultatija ka dobina len 15 ko 12. Em togaš ka dikha koj čače isi le šansa, koj nae le šansa. Ake već dosta, sar so vakergjum, dosta prašanja lena mandar o dikhutne, o Miki pučela dali o Erdžani zadovolno po reden broj, kote so arakhljovela ki izborna lista baši, znači, dvojka. 14-ka, oje, 14-ka, znači, so. Dikh ma. Me phenljum ko jekh angleder amare gostovanja deka isi pričina soske sijam odothe. Znači, nekoj angleder amare ruminjo bukja, znači, sa odova so gradisalilo beršencar rušinje le, i akana amen normalno deka ka mora te platina i cena em te podobrina sa odova. Ama me sijum sigurno, em pale, okej, pale potvrdinava odova, deka me pale ka khuvav ko sobranie, ka ovav pratenik, em ka predstavinav me zaednica sar so trebela. Dži akana sine amen samo pozitivna komentarja, Erdžan, adava značinela deka sa šukar tano. Sa tane zadovoljna te odgovorenca. Nadinava ma deka i agjaar da ka ačhol, neli, po odorik, amen ka produžina pale amare prašanjenca, dokolku pale povtorinava, znači, dokolku isi amare dikhutne nesave specifična prašanja soj tane povezime e temaja, sigurno neka postavinen le, a me ka postavina, taka da te ovel amen dovoljno prostor te omogućina amare dikhutnenge, so me svatinava, znači, pred nekoj te odlučinel pe akana 15-ti, kerela pe lafi šudre šere, trebela, znači, te odlučinen štar berš nekasaja, neli, kova so o pravija lengere ka braninen ko sobranie. Taka da, sigurno trebela lenge dosta argumentija te džanen, i adaleske slobodno neka pučen, ta bi te šaj, neli, te oven ko aktuelno status, te džanen kaske dena pumaro glaso. Da. Amen ka dža podorik amare prašanjenca. Ajde. Ajde. Ki savi sostojba nalazinela pe so Roma, keda kerela pe lafi tari pandemija kova so momentalno, znači, akana i tano ki Šutka. 19. Znači, COVID-19, ili popoznato korona. Ja, mangea te puče во однос и здравствено состојба e Romengiri ki Šutka. Pandemija ki Šutka, sar i tane, primer, momentalno i situacija ki Šutka, keda kerela pe lafi taro akava virus, dokolku tu avea ko vlast, sar mangea, znači, te osigurinel zdravstvenost, primer, amare Romengoro, save kola, save mogućnosti ka šaj, znači, te pružinel lenge, ta bi te šaj, neli, te oven tari sigurno strana, ko kerela pe lafi taro asavko bolest, odnosno virus. Oja, pa dik, tu, Sevgjul, ko početok džanea deka amaro romano mentaliteti sekogaš nesave bukja koga iklona, amen siam harica poskeptična ko sa odova. Na prifatinaja le odova sar zdravo za gotovo, nego sekogaš vakera, a na, be, odova nane ništo, izmislimo, na postojnela o virus, na džanava so, na džanava so. Akija avdive isi amen informacija deka isi amen dosta baro broj zarazime ki komuna Šuto Orizari, mislam deka tane upreder 90 džene. Da. A baš ko odova so isi amen džene so tane ki samoizolacija ili ki domašno izolacija. Mislinava deka za razlika taro javera opštine, amen o Roma pale pošukar spravinaja amen akale situacija. Znači, me dikhava, pošto sum ko teren, dikhava deka o svest e narodongoro bajrola i zagriženost e narodongiri bajrola, so značinela deka o narodo počminena te phiraven o maske, zaštitinena pe i kerena distanca, odova i tano jekh but šukar buti, no na zavisinela sa taro Roma. Na zavisinela sa taro Roma, soske sepak amen o Roma, tari Šutkake konkretno te vakera, džanea sar, keraja buti, siam ki komunikacija gadžencar, siam ki komunikacija čhivanencar, koristinaja javen prevoz, i ko uklaja ko isto liftija, svatinea ma, znači, nai buti sa dži amende. Amen te dikha kozom so šaj te kera te zaštitina amen korkori amende. Me angleder nekozom, nesavo periodi ked sine amen negde ko okolu šov džene, mislinava deka sine otprilika zarazime, me mukhlum jekh čisto status ko Facebook, sar opomena, ajde te arakha amen, te pazina amen. Svatinea ma. I odote sine ma jekh bura taro negativna komentara, soske me odova kerava, soske me širinava lažna vestija, soske akava, soske okova. No, ake, okej, me prifatingjum odova, em phenljum, okej, ajde me ka povlečina man harica, na deka ka otkažina man, nego ka sledinav i celo situacija, ama nane te reagirina ki smisla komentarencar ili statusencar ko Facebook, i avdive dikhaja deka o broj tano but pobaro ki Šutka, hem deka o narodo počminela te svatinel i buti seriozno. Iskreno, odova so džanava deka isi amen nekozom džene da soj zarazime, dikhava deka tane odgovorna, soodvetno ponašinena pe, phandena pes khere ke pumare khera, na ikljovena, znači, mangava te vakerav deka o svest tano ko Roma but pobaro, hem o Roma, dikha, mislinava ka spravinena pe šukar akale situacija. No pale ka vakerav, na zavisinela sa taro Roma, akate isi amen o centralno nivo, akate isi amen o Ministerstvo za zdravstvo, neli, o komisije, hem ola trebela te keren posoodvetno pumari buti. Pana jekh prašanje isi ma akana ki programa taro VMRO. Znači, kozom puti tane navedime o Roma? Sali, tu Sevgjul, izvini, mešinava tu, sali Sevgjul. Šun ma, znači, nikoj nane navedimo ki programa. A ki programa me ka mukhav la tuke elektronsko da formato, tu te dikhe, znači, ništo na pišinela akate Roma, gadže, čhivane, Bosanci. Akate pišinela za graѓаните на Република Македонија. Znači, nae podelba kerdo, akava e Romenge, akava e Čhibanenge. Svatinea ma? Ka mukhav tuke te dikhe sar i tano akava kerdo i mislinava deka ka haljove ma so mangava te vakerav. Da, da. Keda kerela pe lafi tari infrastruktura, znači, ako slučajno dobine. E akana normalno, tipična problemija, neli, isi amen sar so navedingjam veće kako Ašmeteske ki Kumanovo, znači, ala tipična problemija, znači, kola so trebela te rešinen pe, dali samo akana, so isi tu prema pokonkretno, ajde agjaar ka formulina. Infrastrukturna programa e Romenge ki Šutka. Znači, so trebela, primer, te kerel pe, so isi tu ko plani, primer, urbanizacija, budžet, poveke sredstva te del pe i pozicija li, dali trebela, primer, manuša so nane len, neli, bizo dokumentija, so i tane kultura, hem čhib, bezbednost, socijalna zaštita, infrastruktura, domuvanje, vrabotuvanje, pravda, so ka keren sa akava? Dali isi tumen ko tumaro koncepti ki programa nešto te keren pe lestar? Pa dikh, prvo mora te ovozmožinen narodoske pošukar dživdipe. Uslovija živipaske. Palo dova mora te ovozmožinen narodoske vrabotuvanje. Znači, mora te ovel amen amaro odova procentualno zastapenost ko sa o institucije, odova ka borina ma te kerav le. Znači, našti negde ko neso ministerstvo te oven 10 Roma, ko neso ministerstvo te na ol nijekh Rom. Znači, isi procentualno zastapenost, džanela pes kova tano procenti, em odova ka zapazinav le te ostvarinel pes em te počituinel pes. Bašo kozom ka kera hem sar ka kera, ka mora te beša hem te dikha te kera kola tane prioritetija, soske ako liljam te dikha, isi but thana, but ulice kola so lenge trebela kompletno rekonstrukcija. Svatinea ma? E akana amen mora te beša te dikha te kera jekh selekcija kova ka kera prioritet, kova ka ovel amenge prvo. Znači, ko ne odredeno than ka trebela amenge nevo asfalti, neve tretoara, ko odredeno than ka trebela amenge atmosferska kanalizacija, isi amen thana kote so nae fekalna da kanalizacija. Ked keraja lafi bašo kanalizacija, me okova dive ko jekh lafi keribe jekhe manušencar, aljum dži ko jekh podatok, so man iskreno harica začudingja man odova, i o manuš tano gadžo, akava man Gerdžan, znači, во однос на канализацијата, nae problem samo, vakerela, i Šutka. Dakle, dali džanea deka otprilika samo 20-ina posto tari teritorija tari Makedonija pokrimi kanalizacija e? Samo 20%. So me iskreno harica začudingjum ma ko sava, me mislingjum deka e but pobaro, no verujnava ki akaja informacija soske o manuš tano kompetentno bašo odola bukja, isi le iskustvo, o manuš phenela mange, so značinela deka nae o problemi samo ko Roma ki Šutka nae amen kanalizacija. Pa isi ko Radišani da kate so nae len kanalizacija, isi amen ko Butel da manuša. Da, da, ama ki Šutka, ke pošto me tari Šutka avava, džanava deka ki Šutka, ki Pelagonija, hem ki Brsačka buna ulica, primer, trebela o vodovodno kanalizacija, neli, te namestinel. Posle atmosferska kanalizacija ki ulica Brsačka buna hem Hadži Jovan Šiško, trebela te namestinel. A? Infrastrukturne točke, rekonstrukcija hem asfaltiranje ki glavna ulica Indira Gandi, Vijetnamska, Brsačka buna, hem ki Pelagonija trebela te namestinel. Znači, akate dosta i tano, ajde vakerav, nane baš hari da. Na? Akala i tane, pazin, akala i tane, na, na, akala i tane, tu so spomninea len, tane ulice kola so i tane amendar da isto predložime, mislinava deka i Avaja da isi len isto predlogija dende. Akala i tane najkritična točke. Znači, me na manglu te potencirinav len, ama pošto već vakera len, okej, akala i tane najkritična točke, soske amen džanaja sarine so živinaja ki Šutka, deka o pani sa so avela taro purno delo tari Šutka, preku ulica Nov život, hem Vašingtonska, mislinava deka sine, avela bukvalno tele preku Hadži Jovan Šiškov ili Vijetnamska poranešno, prenesinela pes dži tele ki Pelagonija. Znači, amen mora te kera rešenie te arakha, te šaj angleder sa odova te sprečina odova pani, za da ma te doresel ki odoja bari količina dži ki Pelagonija. Da. A akala ulice so spomninea len, točno tane najkritična ulice. Kola so najviše trebela lenge, koja, čak Znači, ka len ko predlog, ajde te vakerav ko predlog, ka lel pe akava, ja, znači, apsolutno, apsolutno, apsolutno. Oja, apsolutno ka len pe sa. So ka kerel pe e probleme, akana so me isto dikhava već akate ki Germanija, isi, neli, iklilo treti, akava 1. mart iklilo o zakoni kote so šaj te aven manuša kola so i tane diplomirime, kola so i tane obrazovime, neli, te keren buti. I so mislinea akana kozom o mogućnosti tane, primer, kvalificirime terne čhave te ačhon ki država? So bi kerejne te ačhon ki država? Tabi Te na našen. E pa amen sar politička partija, ki amari programa isi amen vetuvanje deka ka barjara za 25% o plate ki država, jekh buti, a istovremeno sa okola manuša so ka vrabotinen e poterne manušen dži ko 21 berš, ka da len 0% te platinen danok na dohod. Odoleja so ka motivirina. It's okay, ta bi 25% akana lengiri plata povećinela pe, trebela buti te ovel len. Znači, keraja lafi taro terne kvalificirime čhave. Pa odova vakerava, znači, te bajrol i plata, te šaj te motivirine le te ačhol akate, a istovremeno e firmake da te pomožine, za te na dovola pobare davačke, te šaj amen odoleja so daja e firma pohari davačke, amen motivirina e firma te vrabotinel poviše ternen. Ako akava već ka vrabotinel e poternen, amen daja len možnost te bajrarel leskiri plata. Znači, dikhaja te ol sol duje stranenge šukar. Akava tano but važno, em akava tano najbaro problemi. Jekh taro najbare problemi tane. Jekh taro najbare problemi. Jekh taro najbare problemi tane akala so o terne, znači, kvalificirime manuša džana amendar. Apsolutno. Ama na samo amendar. Dik, akala posledna trin berš but barilo broj taro odselime manuša. Na samo visoko obrazovana, posebno manuša so isi len so sredno obrazovanie. Znači, o manuša masekoncar adžikerena terminija ko ambasade, posebno ki germanska ambasada, za te šaj te lel rabotna viza em te avel ki Germanija te kerel ko McDonald's buti. Znači, na samo visoko obrazovana, ama odova desinela pe so posledno periodi. Na samo sredna, ajde, amendar isi amen problemi ki država doktorencar, amen isi amen ki država problemi so medicinski personal. Znači, nane amen dovolno, sa o manuša našena, akana odola manuša na našena taro šukaripe. Nali? Amen mora te kera akana nešto ekstra, te nudina lenge nešto uslovija, na pošukar tari Germanija, sekako deka našti te kera le odova, no nešto te ol hari pošukar taro odova so sine, za te šaj te motivirina len, te irana len palal. Te šaj te, neli, te opstaninen. Normalno. Oja, soske džanaja deka sarine odola so gele te keren buti ki Germanija, akate lena te vakera 250, 300 evra plata, a vakla ki Germanija ka lav me 1200, 1500 evra plata. Okej, ama koga džala, ked kerela buti, ked dikhela deka odori kerela pes turbo buti, hem deka odola 1200, 1500 evra na resena len, trebela te platinel pi kirija, trebela te platinel pe davačke, po gorivo, po akava. I avena ko jekh zaključok, pa vakla ašta, ma me akale parenge šaj sine te ačhovav khere da hem te kerav buti pa ka ovav sine porahat. I amen akana džaja ki odoja varijanta, te šaj te nudina lenge asavke uslovija, skromno hem ednostavno, te šaj ola te iranen pes palal, te keren buti akate hem te vodinen peske skromno život. Aja. Dobro, nadinava ma deka akava da, znači, odgovor, baš odgovoringjem le akava prašanje. Erdžan, sar ka ubedinen e Romen te glasinen bašo VMRO? Odnosno tuke, Erdžan, sebepi so but džene panda pamtinena o pogudbe, neli, o pogubne ande odluke prema o Roma, sar soj razno profitirinena, neli, ko granice, čhinajbe o socijalna pomoćija, dži kote disave familije priminge love prekalo agencije baši brz transfer na pari, omalovažuvanje hem imenuvanje taro uče VMRO-vska funkcionera hem romane anavea cigani. Znači, Ja. Sekako, znači, deka akava, džanena sarine deka ki o VMRO-DPMNE isi le nevo rakovodstvo, isi amen nevi struktura, isi amen nevi metodologija keribaske buti, normalno, strategija multietničko. Amen dikhaja kozom so šaj odova te odstranina le skroz. Keraja buti ko odova te odstranina le skroz. E, akana, ked kerela pes lafi bašo granice, mislinava deka trebela te džane deka odova, odoja merka so vovodinja la i togašno vlada tari Makedonija, odnosno rakovodimi taro VMRO, sine po inicijativa hem baranje konkretno tari Merkel. Soske barilo o broj taro barateli na azil, posebno taro Roma ki Evropa, odnosno ki Germanija. I ola rodinje amendar sar država, amen te kera nešto, te vovedina nesave kontrola, te šaj odova te kerel pes. I normalno, akana ko sa odova, ked već sine bezvizen režim, ked phravdile o granici, akana tu vakerela kaj ač pohari, našti te dža upre, togaš tut isi tu problem. Svatine. Ake primer, me ka vakerav tuke mandar jekh situacija, me gelum za Belgija, gelum za Belgija ko Charleroi, i o manuš pučela ma man kozom pare isi ma. E ako man nane ma dovolno pare, ov mangela te iranel ma man tari granica. E akana, amen na vakeraja ništo bašo odova. Sine situacija koga uzi mande sine jekh čhibano, kova so na džanela sine angliski te kerel lafi, i me te pomožinav e manuše, aljam ki asavki situacija, so o manuš o policajco, o graničari lilja o pare e manušeskere taro vas, hem lilja te brojnol kozom pare isi e manuše. Akana sigate sine amen situacija ko makedonsko aerodrom, ke džaja te čekirini karta, odote sine stransko kontrola, odnosno francusko kontrola. I ola panda odotar iranena, taro čeking irani e manušen. Znači, okej, me na vakera deka na sine odova, tačno sine odova, ama sine soske da kerdo odova. Nane odova taro kefi kerdo. Aj, akana amen ka phanda o granice, nane te mukha e Romen. Na, nekoj rodinja amen odova te kera, nekoj postavinja le amenge togaš sar država, sar uslov amen odova te kera. E akana amen, okej, popuštinaja, već ked kerela pes javerte, amen togaš čutinaja. Ked kerena amenge javera države o kontrole, togaš amen čutinaja. Kozom puti desisalo i Mađarska te iranel manušen, te na mukhel len te nakhe. Soske togaš na keraja galam. Kozom puti ko Dortmund, ko Keln iranena pe manuša palal, so džana avionenca. Soske odote na vakeraja odova, soske togaš na keraja lafi. Te vakera o Germancija tane lošna, iranena amen palal, na mukhena amen te khuva lenge ki teritorija. Ama ked kerela pes lafi baši Makedonija, togaš odote šaj te kera amenge lafi. Dobro, sekoja buti isi la pi pričina soske odova kerdo. Nego ajde te proverinen, te dikha soske tano odova kerdo. Da, da. O Miki pišinela, na, nane točno, Erdžan, ola rodingje le prekal o institucije te arakhen adekvatno merke, no na postavke kola so avena dži ki diskriminacija, a odolea phagela pe i Ženevska konvencija baši slobodna dviženje andre em avrijal tari država. Tačno akava. Me mislinava deka konkretno sine navedime o Roma. Znači, posebno navedime sine o Roma. Prema ki Ženevska konvencija, čačipnaske, znači. Oja, oja, me džanava tu so mangea te vakere mange. Me vakerava tuke deka konkretno ko baranje sine bašo Roma. Dobro, mora te iranav tut hari palal, pošto o kako Sali Useini isi le jekh prašanje. Hajde. Ake me na, znači, dži ko me prašanje, adaleske mora te postavina, pozdravina prvo e Sali Usein, vakerela agjaar, kobor o terne Roma ka khuven ki buti so diskriminacija, neednakvo so vodingja o VMRO 11 berš, a soske o Roma te verujnen akana. Već tu akatar hari objasningjan, najverovatno. Pa me mislinava deka o VMRO voopšto na kerela diskriminacija во odnos e Romenge vrabotibaske. Posebno ked kerela pes buti baši državna administracija. Tokmu, baš nasprotiv deka o SDSM kerela le odova. Deka o Roma počmine te integririnen pes ko sistem e državakoro, ko institucije, ko ministerstvija, ko javna pretprijatija, baš ko vreme taro VMRO-DPMNE. O Roma khuvge ko ministerstvo bašo andrune bukja, baš ko vreme taro VMRO-DPMNE. Isi amen informacija so desinena pes akala posledna trin berš, aj ka vakera posledno primer, 2018. godina sine planirimo 300 vrabotuvanja bašo Roma, a samo 15 Roma khuvge ki buti. O posledno konkurs taro ministerstvo bašo andrune bukja sine planirimo, znači, 500 policajcija, taro ola 500 trebela sine 13 najhari te oven Roma, a khuvlja samo jekh. E me mislinava deka akava tano diskriminacija, a na za vreme na VMRO. Za vreme na VMRO na sine diskriminacija kerdo upro Roma, upro bašo vrabotuvanje. Tuku naprotiv, za vreme na VMRO najviše vrabotisalile Roma. Odote isi harica greška informacija. Dobro. Me nadinava deka o kako Sali Usein akale ka zadovoljnel pe odgovore. Sar so vakergjum, znači, slobodno postavinen tumare prašanja, dokolku tane povezime e temaja, me sijum sigurno deka o Erdžani ka odgovorinel, sar dži akana sa so odgovoringja. E, agjaar. Ako džanava, ka odgovorinav, ako na džanava, na odgovorinav. Či akana odgovoringjan sa i, adaleske na sumnjinava ko odova. Tu Erdžan, dosta sijan šukar spremimo. Agjaar, taro Fuat Fis, mora te da prednost, znači, Erdžan, e dikhutnenge, i adaleske verujem deka sa me prašanja, samo ka len ki strana, dikhava, znači, te da poviše vrednost, soske stvarno isi dosta šuže prašanja. Fuat Fis, Sejfulo, pozdravinava le, vakerela kozom Roma khuvge ki administracija akala trin te ekvaš berš. Pa spored moje istražuvanje, mislinava deka tane pohari taro 150 Roma, a sine planirime but poviše. Sine planirime but poviše, ako isi tu vreme, šaj te vakerav da tuke primer poviše brojke, zato le na, e dikhutnenge pojasno. Znači, akala tane informacije linde taro Ministerstvo za administracija. 2017. godina sine planirime ki dujto polovina kerava. Znači, na celo 2017, ki dujto polovina tari 2017. Sine planirime te khuven 74 džene ki buti. A khuvela ki buti samo jekh Rom. 2018, phenum tuke preska, taro 380 džene, khuvena samo 15, hem 2019 i prva polovina, taro 200 khuvena samo 15. Akava i tano diskriminacija. Akava i tano diskriminacija. Em pazin, nikoj, ni odola taro SDSM, o predstavnike o Roma, niti o koaliciona partnera, na iklile te keren galama, te vazden po glaso, ašta soske akava. Ako eventualno planirimo e dobro, ka, daj te ispočitujna odova. Neka khuven odor ka manuša ki buti, soske ma te. Ama te kera lafi akana te proverina, taro akala 150 džene, soj khuvde ki buti o posledna trin berš, te proverina kozom realno tane Roma. Soske džane, akate izdesinela pes, ka džal o gadžo da, o čhibano da, o khorai da, ka predstavinel pes deka i tano Rom, em ka lel o romano than. Ama nekoj trebela te vodinel računi baši cela sa odeja buti. Amen našti te propuština odova. Mani si ma seriozno namera em plani, koga ka počmina te kera buti, akava na smenaja asavke greške te dopuština. Na smenaja asavke greške te dopuština. Soske akava i tano ki šteta e romane zaednicake. Nikaske avereske. Em spored mande akava i tano diskriminacija. A na deka za vreme na VMRO na sine dovoljno, naprotiv, za vreme na VMRO, pale ka phena, najviše vrabotisale le Roma. Za vreme na VMRO sine amen najviše funkcionera. Ofto dži ko ina funkcionera sine amen Roma. Direktora, zamenik direktora, zamenik ministerija, pratenikija, ministera. A so isi amen avdive? So isi amen avdive? O SDSM avela vakela ka kera pravno država, ka kera ednakvost. Sar šaj te kera amen ednakvost koga o gadže 10 čekora angleder amende? O čhibane ofto čekora, ina čekora angleder amende, i amen na sar akana ednakvost ka kera. Adžikeren pohari. Našti te ova ednakvost. Ajde amen da te resa odola efta, adžikeren tumen, hari amen te čekorina efta ofto čekora, te resa tumen, pa te kera buti za ednakvost. Našti agjaar te kera amen odova. Mislam deka dosta više sine amenge taro odova. Na trebela amenge nešto asavko. Erdžan, pohari avaja, znači, ko krajo, me mislinava deka panda hari ka šaj te uspena te odgovorina, znači, o prašanje, adaleske ka avav akana me prašanje, kova so glasinela agjaar. Kola predloge ili rešenie isi tumen predložime, dži ki koalicija, ako kerena, predvodime taro VMRO, za da te podobrinel pes i pravilno zastapenost e Romenge ko lokalna izvršna vlast? Amen so predložinjam e koalicijake? Ili koalicija so rodela amen? Da. Ne, ko tumare predlogija. Znači, so tumen bi predložinena akana, te vakera, dokolku e koalicija kerena. E GG-a primer ili bilo kase. E pa, te vakerav tuke iskreno, odote man isi ma najtikno udel, kote so me šaj nešto te pregovorinav ili te dogovorinav, odova kerela le struktura tari partija, odnosno sine amen amen postavimo kerdo timi kola so vodinja celo vreme o pregovore e koaliciono partnerencar. Da, amen džanaja otprilika so isi dogovorimo, so isi dodelimo e koaliciono partnerenge, ama o završno lafi anela le i političko partija. So bi promenilo? Znači, me šaj te dav mo mislenje, me šaj te dav mo stavi, dali trebela, na trebela. Daj slobodno to stavi, ja. To stavi. Oja, znači, me šaj te vakerav dali trebela odoja partija te ovel amencar ili na trebela te ovel amencar. Ama pale ka vakerav, o glavno odluka anela le o rakovodstvo tari partija. Dobro, dali bi prihvatine? Normalno deka... Ajde, me ka pučav tut onaka direktno, ali dali bi prihvatine primer i Romani partija primer te koalicirinel so VMRO? Palo izbora. Palo izbora, normalno. Pa me, dik, iskreno ka vakerav, me sijum Rom, hem me počitujnava, hem iskreno isi ma pozitivno mislenje sa amare Romenge, soske te na prihvatina. Nane tut ma nisavo problem. Soske me džanava deka agjaar da, agjaar da amen ka dobina, a ja, i kao prateniko, taka da ma nane te smetinel ma ako i partija oceninela deka trebela te lel e GG konkretno. Mislinava deka mislinava bašo GG. Konkretno deka ako mislinava deka treba te lel, ako ov ka pridonesinel nešto ekstra, a mislinava deka palo izbora vike nane koj so te pridonesinel ekstra e partijake. No, nane ma nisavo problemi odole. Dobro. Hem posledno prašanje, znači, ka postavinav le me, dokolku nane, phralen, nisavo prašanje dikhutnen, me bi postavinav o posledno prašanje, koja tani vizija ili programa ko kratko, znači, crte, ako šaj te predstavine, dži ko amare dikhutne Erdžaneskere. Koja tani vizija? I vizija tani mli sar Erdžani, prvo na prvo manga te predstavina mi zaednica ko but pojaver svetlo, na sar so sine predstavimi dži akana. Mangava te vakerav deka manga te sikavav amen, te sikav e narodoske, e naromenge, te sikavav deka amen o Roma sijam obrazujme, deka amen o Roma džanaja te razmislina, deka amen o Roma džanaja te postavina amen, em džanaja te kera lafi. Džanaja te roda okova so ka trebol bašo o nacionalno dobro sarinengoro, na samo bašo pojedincija. Mangava te predstavinav e Romen ko but pozitivno svetlo, te šaj dosta više ked ka vakera Roma, deka amen sijam Roma ili pa te ladža te vakera deka sijam Roma, nego naprotiv te gordina amen odolea te vakera deka amen sijam Roma. Soske amen o Roma taro samo formiribe tari akaja država, sijam delo, kosa. Sar ka počmina taro rahmetlija o kako Faik Abdi, pa sa dži avdive. Znači, o Roma sekogaš sijam sine delo tari akaja država, em sekogaš učestvujnaja sine ko važna odluke so anela len i država. Normalno preko sobranie. E akana, amen sar, me ka trudina ma, ka da mandar maksimum hem sa te, pale ka vakerav, prvo te ispočitujnol pes o procentualno zastapenost e Romengoro u odnos na bašo vrabotuvanje, te počitujnen pes maksimalno čovekova pravija, te kerol pes buti protiv i diskriminacija, te šaj te minimizirinol pe odova kozom so šaj, soske avdive džanaja ko najsovremena, ko najdemokratska phuja pale isi, postojnela i diskriminacija, em nae sila koja so šaj odova te sprečinela, odnosno te anela ki nula. Odova sekogaš sine, em sekogaš ka ovel, no ka kera buti te minimizirina la maksimalno kozom so šaj. A me mislinava deka ki asavki situacija sijam avdive, soske dži akana predstavingjam amen nesoodvetna, nekompetentna manuša. Znači, me nae ma namera te ovav klovnisti, nae ma namera te ovav gafisti, nego naprotiv, koga ka bešav, me ka predstavinav e Romen ko jekh šužo svetlo. Tajsa javer dive ko javer ministeri ka predstavinel e Romen ko šužo svetlo. Tajsa javer dive Rom direktori ka predstavinel e Romen ko šužo svetlo. Me mislinava deka togaš ka počmina te smenina celi slika e Romengiri. Em deka sa o Roma na sijam jekh. Znači, smatrinea deka okola kandidatija nane kompetentna dovoljno te predstavinen e Romen. Kola kandidatija, akana soj tane ki nominirime za kandidatija. Pa ma te ikla, ke dikh, phenljum tuke preska deka nae te kerav protiv lafi, taro početok panda deka nae te džav ki lično. Znači, i pošto već vakerea odova, o narodo, Sevgjo, šun ma, o narodo tane dovolno svesna, em dovolno sovesna, em džanena šukar te razlikujnen, em te ceninen soj kvaliteti, soj kvantiteti. O narodo već džanena amare namere, kole nameraja amen kandidiringjam amen. Sar aljam dži ki akaja kandidatura. O narodo sa džanela, posebno o narodo ki Šutka vakerav tuke deka sa džanela. Em odoleske, spored odova narodo so džanela le, me verujnava em sum sigurno deka sastipe taro del 15-ti, o narodo ka zaokružinel o numero 14, hem ka del amen šansa amen sar VMRO-DPMNE te vodina o naredna štar berš, soske čače dok sine o VMRO-DPMNE sine but pošukar e Romenge ki Makedonija. Keda siem akana. Na sine lenge šaj Amerika. Hajde. Da, da, pa ked siem već ko 15-ti, ajde ka mukav tuke, znači, prostor, isi amen panda otprilike 5 minutija, mislim sasvim dovoljno, ajde nekoj ni efta da, te šaj jekh ključno, neli, lafi te muke, znači, te šaj te apelirine dži ko amare Roma so trebela 15-ti te keren, soske trebela VMRO-DPMNE, odnosno o Erdžani, te glasine Erdžaneske. E pa dikh akana, soske. Amen o Roma sar kultura, sar karakter, sijam asavke manuša so sekogaš isi amen jekh poštovanje, jekh respekt, džanea, mirna, krotka narodo, sekaske mangaja te da amaro vas, sekaske mangaja te ova amala sekasaja, bez prethodno but te razmislina bašo odova so šaj ov te kerel amenge palo sa odova. No, akana o bukja veke smeninena pes, džanea, angleder sine situacija koga o Roma glasinena sine hatereske. Ajde, hateri akale čhaveskoro, ka glasina filan manušeske. Ama akana više o Roma na glasinaja te glasinen hatereske, soske akana o Roma, pale ka vakerav, dosta barilo lengoro nivo na svest, dosta počminđe o bukja te dikhen len šukar, više politika e Romenge našti bikne. Akana o Roma ka biknen amenge politika. Romenge trebela česno em iskreno pristap, te šaj te beše te kere lencar lafi em iskreno te vakere. Ako šaj pomožinea len te vakere lenge, oja, me šaj te pomožinav tumen. Ako našti, te vakere lenge realno em iskreno anglo jakha deka tu našti te pomožine odole narodo. Me ko akava nakhlo periodi, nakhljum ki Šutka, šaj te vakerav paše okolu 3000 khera. Khuljum ko 3000 familije. Dikhljum ma 3000 domakinencar ili domakicencar, kolencar so kerjam lafi hem šunjum lengere probleme hem potrebe, hem šunjum sar ola razmislinena. I me sijum sigurno ko odova, soske me mislinava sar so postapinjum fer hem korektno prema tute, so postapinava fer hem korektno prema sarinende. Da. Me nikaske na obećinjum brda i doline, me sekogaš phenljum lenge deka odova so šaj te kera le, ko ramke taro amare možnostija, odova ka kera le. Znači, amen šaj te čhiva trin štar bukja konkretna ki amari programa bašo Roma, baši Šutka, amen ka kera akava, amen ka kera okova, hem ki kraj ka ništo te na kera taro. Ama ajde te ova iskrena korkori amencar, te ova realna korkori amencar, te dikha čače okova so šaj te kera le. Hem amen sar Roma džanaja sar sine, hem džanaja sar akana. Oja, šaj sijam sine manipulirime, šaj sijam sine zloupotrebime, hovavdiljam, dinjam len šansa te dikha so ka keren ola. No dikhljam deka akala manuša na ovela len. Akala manuša na ovela len, odoleske javer opcija, način te smenina len, te ikava len tari akaja pozicija kola soj tane javera, nae amen osven o izbori. Znači, vlast smeninela pe samo so izbori, javer čhane na smeninela pe. I odoleske me sijum sigurno deka amare Roma džanena, svesna tane, hem ka den amen maksimalno pumari podrška 15. juli, ka glasinen bašo numero 14. Baši Koalicija za obnova na Makedonija, predvodimi taro VMRO-DPMNE hem o sa koaliciona partnera. Odolea te kera, te da možnost, te šaj te avel amen pošukar životo sarine e Romenge. Te počmina sa akala amare proektija so isi amen planirime, ki akaja amari programa, te počmina delo taro odova te ostvarinel pe, hem te realizirinel pe ki Šutka da. Nae buti samo te pišina o proektija ki programa, nego naprotiv trebela realizacija bašo sa odola proektija. Te bešel pes nekoj te zastapinel hem te rodel odola proektija sa te oven realizirime. Soske amen dikhljam, sine amen samo trin proektija ki prethodno programa taro Socijaldemokratski sojuz, taro odova ništo na e realizirimo. Ništo na e realizirimo, osven ekvaš ulica so amenge kerdi taro, ki Indira Gandi glavno ulica, hem ništo poviše taro odova. A ki programa pišinja amenge ka štare beršenge, ka obnovina, odnosno ka rekonstruirina tumenge celo ulica. E ola trine beršenge hem nešto rekonstruirinja amenge samo ekvaš ulica. E akana zamislen kozom ka trebol lenge panda te rekonstruirinen panda okova delo. Hem odova samo jekh. Odoleske podvakerava deka nae o problemi samo te navedina o proektija ki programa, te vakera akava ka kera e Romenge, akava ka kera e Romenge, akava ka kera e Romenge, a ki kraj ka ništo te na kera e Romenge. Apsolutno. Erdžan, odoleske mora te ova fer hem korektna korkori amende, iskrena prvo te ova angli amende, soske amen dikhaja deka ništo nae kerdo, ništo nae podobrimo. Naprotiv, amen sar Roma samo našaljam akala trin berš. Akala trin berš geljam čekorja napalal, na geljam čekorja anglal. Me mislinava deka nikoj amendar na mangela te kerel čekorja palal. Sarine mangaja te čekorina anglal, a ka čekorina anglal samo zaokružibaja o numero 14 ko 15. juli. E, agjaar, adava sine, znači, neli, o Erdžan Demiri, kova so vakergja tumenge 15, znači, so trebela, so valjani te keren. Ako tu samo, ako omogućine Mikeske panda jekh prašanje. Hajde. Me džanava deka o vreme nakhlja, ali okej. Ake. O Miki mangela jekh te pučel. So ako palo jekh vreme o Roma političarja kerena jekh nacionalno platforma, dali o Erdžani ka ignoririnel i VMRO-vsko političko ideologija, hem priključinel pes ki jekh nacionalno romani obedinetito platforma? Znači, but šužo pitanje. Ako ceninava, dikhava kvaliteti ki odoja platforma, dikhava, znači, težina tola, suština tola, stvarno deka ka funkcionirinel hem ka opstojnel, 100% ka priključinav. Pošto amen džanaja često puti te kera odredena nastanja ili čekorja, pa posle, okej, izvini, na važinela, na sine amenge planirimo, ka otkažina amen, nego ako me ceninava deka odote, odovaja platforma ka uspejnel, hem tani bašo romano interes, me ka priključinav. Erdžan, agjaar, me mislinava deka prvo puti, znači, otkoga već kerava akala program, prvo puti te ova precizno ko vreme. Akava tano prvo puti, uvek preterinavala. Verujem deka maratonsko intervju ili debate isi ma, ali akana prvo puti, znači, desalilo me ko vreme te završinav nešto i akaleske posebno, odova tano signali, odova tano signali deka oveja poprofesionalno. Šaj, moguće. Ili profesionalno kandidati si ma, šaj isto. Na džanava, na džanava. Agjaar, Erdžan, me posebno verujem deka but drago ine mange so tu prihvatingjan te ove avdive mo gosti, kova so kergjem me agjaar akava, mande delungja agjaar deka sine but šukar debata, dosta informativno, amare dikhutnenge da, znači, dosta adekvatna odgovora dengjan. Hem mange na ačhela ništo javer nego samo te poželinav tuke, te mangav tuke, znači, but bari bah, srekja, i me vakerava, bilo koj te ovel amendar. Me ka ovav zadovolno te oven barem duj pratenikija ko amare, pa bez razlika koj, uglavnom te oven Roma. Akava već amenge ka ovel jekh baro čekori. Ja, neka oven Roma, hem neka keren buti e Romenge. Agjaar. A na te keren peske hem pe familijake. Neka oven Roma, hem neka keren buti e Romenge. Adava i tano, znači, mo apel so džala dži ko sa amare dikhutne, a posebno sar so vakergjum tuke mangava, znači, 15. juli te slavine, 16. juli te slavine ti pobeda. Verujem deka mukhljan mange but šužo utisak, me sijum but zadovoljno tutar, sar personi, sar manuš, adekvatno odgovora dengjan, znači, dosta, i nadinava ma deka ka dikha amen pale ko javer prilike, Erdžan. Apsolutno. Me vakerav tuke sastipe palo, otkako ka formirini vlada, o sobranie, togaš ka ovel panda pošukar te beša, te dikha hem te kera, te na but bare ko odredeno periodi nesave emisije te šaj te zapoznajne narodoja, dži kaj o bukja, sar džala, so džala, hem kola ka oven o naredna aktivnostija tari akaja vlada. Adava sigurno, adava sigurno, adava ka kera le sarinencar agjaar da bešlem ko dogovor, bez razlika koj ka pobedinel, znači, ka ovel amen, sigurno amen ka pratina lengoro ciklus, neli, palo kola o izborna kampanja, znači, so kerena o manuša, so preduzminge, kote tane, sar i tane, dži kote resle, kola i lengere vizije, sar so vakergjem, znači, amen pratinaja tumen, adava i tano amari buti, te dikha tumari buti, amen te kontrolirina tumari buti, i normalno, interesno, znači, amare Romengere te šaj i tumenge da te da. Mange na ačhela ništo javer nego zahvalinav ma, Erdžan, tuke jekh šukar rat mangava, ka vakerav tuke germanski, tuke isto. Ko Duisburg, ka vakerav tuke wohlhabende Feierabend. So ko prevod značinela zaslužimo odmor, mangava tuke, ja. Ove mange sasto so sijan sine, znači, prisutno mande ki programa, hem mangava tuke, te familijake sa najšukare, sar so vakergjum, mangava tuke pobeda. Te ove sasto tu da, te ove sasto baši ti pokana, nek oven saste te gledačija, kola so posvetinje vreme te sledinen amen, hem isto me da te mangav tuke panda but uspeh, hem šukar keribe buti te programaja. Te ove amenge sasto. Ov sasto, Erdžan. Agjaar, pa ke dikhutne, akava sine, znači, Erdžan Demiri, taro broj 14, ko, znači, 15., apelinge ov da normalno dži ko sa o dikhutne te džan te potpišinen, ali glavno so i tano, znači, ako tumen potpišinena, dikhen korkori tumende, muken akava reflektirinen šukar, soske tumen trebela akale manušenca štar berš te živinen, hem ola tumare interesija, znači, o romane interesija, normalno te zastapinen le, neli, ko, te vakera akana ko parlamenti. I adaleske vakerava tumenge, šudre šereja, anen o pravilna odluke, potpišinen, da bi te šaj pravilno, znači, te keren tumaro potpis, te šaj te den len manušenge kola so stvarno, znači, ka pomožinen Romenge. Sar so već navedinge. Mange na ačhela ništo javer nego te zahvalinav, znači, so sijen sine avdive me gostija, ko tumare šuže komentara so muklen, te zahvalinav ma i dži ko sa amare phralja kola so, znači, pomožinge isto pumare pučibaja. Me mangava sa e kandidatenge, znači, sa najbolje, inšallah te pobedinen, a bez razlika koj, uglavnom, amen trebela sa Roma te ova ponosno adaleja so barem amendar duj ili trin već kobor pratenikja ka oven, znači, te khuven andre ko adala parlamentarna izborija, da bi te šaj o amare romane interesija, znači, te zastapinen pe, hem te realizirinen pe, hem te anen pe ko than. Sar so vakergjum, oven saste but, tajsa ko 10 o sati ka ovel, znači, dži ko Muhadžeri o novinarja, ka kerel pe jekh analiza, nadinava deka ka oven isto sar akana so ki bari brojka, so sijen sine, znači, ka aven odote da, kote so šaj te družina amen, te šuna pred o izborna kampanja, šaj ka oven informirime, em ka šaj pošukar tumare glasija te den adaleske kova so tumen smatrinena deka valjani te den. Ačhoven Devlea, oven saste so sien sine mancar dži ko dikhipa.